ndai 2021 ning a chyeju dum ai hte seng nna, mungga mai htawn ai ngu ga le i, chyeju dum shata gaw dai ni nau sung rai sai ga rai nga, 2021 ning gaw hpang de dut nna, bai hkrum na ma n rai, ngut nna, 2021 ning hta chyeju dum mungga mung kaga gaw n lu htawn sa na nhten ngu nna myit nna, dai ni gaw dai chyeju dum hte seng ai mungga hpe lata la hku rai. Na anhte mungga mung anhte jawm hti sai, Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 9 kaw na, dai Chyum daw hpe sha la nna, ga baw hpe mung Yehowa hpe hkungga let nawng ya u, ngu nna, dai hku tsun, dai ga baw hpe dai hku la da hku rai. Ajang gaw ndai shawng ningnan na anhte ndai myit anhte hti ai Chyum laika, Chyum daw hta mahta, dai hpe yu rai nna, Yehowa hpe hkungga let, hkungga nawng jau mai ai lam, lam baw hpan amyu shagu hte Karai Kasang hpe daw jau mai ai lam, ngu ai gaw, kaning san ai ni, kaning re lam a majaw, kaning re Myen hkawng a ဘယ်လိုမျိုးကဲ့သို့သော အကြောင်းအချက် အကြောင်းအရာတွေကြောင့် ngu ga le i, dai zawn re lam a majaw, Yehowa hpe hkungga ging ai wa rai ta? Hpa majaw shi hpe she nawng jau ging ai rai ta? Ngu ai hpe shawng, anhte jawm myit mang ga ngu na dai hku ga saw mayu re. Rai ngut yang, anhte hti lai wa sai Chyum daw kaw e, daw kaji 1 kaw na, Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 1 kaw na 10 du hkra hti yu shaloi, hpa majaw ndai daw kaji 9 kaw hkungga let nawng jau ngu, hpa majaw tsun ai ngu ai ga si a de shawng gaw, ndai kaw e madun dan da hpe wa mu lu hku re. Ajang gaw anhte hpa majaw wa hkungga ging ai garai rai nga a ta, ngu shaloi, langai, sharin achyin ya wa re majaw re. Yehowa anhte hpe galoi mung sharin ai, dung ai shaloi mung, rawt ai shaloi mung, ayan shagu sharin ai, sharin ai majaw re. Ngai le ngai mi gaw asak galu lam jaw ai majaw re. Hkungga ging, hkungga ging. Tinang hpe asak jaw wa hpe n hkungga yang, kadai hpe hkungga na? Tinang hpe sharin ya wa hpe n hkungga yang, kadai hpe hkungga na? Ngwipyaw lam jaw ai wa re ai, shalaw jahtam ai wa re ai, chyeju myit hte kangka re myit jaw ai majaw, hkungga ging ai wa re. Yu yu re wa hku n re ai, kaja gumhkawng lu na matu myi man arawng jaw ya wa re ai, kadai Yehowa, dai majaw shi hpe hkungga ging. Ngut jang e, anhte a hkrun lam hpe shading ya wa re ai. Ngut jang, yubak hpe koi na matu myit hpaji jaw ya majaw re ai. Karai Kasang a tara hpe chye hkrit hkungga na matu, tara a lam hpe hpaw hpyan dan ya majaw, hkungga ging ai wa re ai. Hkumhkrang hkam kaja hkra lagawn, anhte hpe gawn ya ai hte, anhte laswi lasa ni hpe jahpring ya wa re ai majaw, anhte sha bang na hpring ai n rai na hku rai nga, Karai Kasang shi jahpring ya na hpring ai. Dai majaw, ndai gaw hkungga ging nga ai. Rai gaw, hpa baw naw tsun na ya, mam dan ai gaw, htaw tsabyi sutgan bai mahkawng ai ahkying ten du hkra hkap lu na matu, na sut dek hta hpring hkra bang ya lu ai wa re ai. De ai majaw, hkungga ging ai. Shi jaw ai hkung sutgan gaw, gade ram du hkra de, kabret hkra nga, shan awng, pu shan awng, ndai zawn re jaw ai garai re majaw, dai ni anhte hkungga ging ai re ai, ngu ai lam mungga kaw mu lu hku re. Rai sa jang gaw, nnan ning rai na anhte hpe lam shagu hku na jaw ai, lam shagu hku na anhte hpe manu mana rai na lakawn ai, hkungga ging ai garai re ai majaw, anhte kaning re myit masin hte dai ni anhte nawng jau na rai ta? Ngu rai nga. Kaning re myit masin hte anhte nawng jau na rai ta? Shakawn Kungdawn 66 kaw anhte dai laika kaw rawng chyalu rai. Shakawn Kungdawn 66 kaw rawng. 66 kaw kaji 16 kaw na 20 du hkra rawng. Hkrit kamyin ai myit masin hte nawng ra ai. Hkungga nga teng yang gaw hkrit ra hku rai. Hkungga gaw nga hkrit gaw n hkrit, kayu gaw n tsai, nga. Anhte kanu kawa ni hpe kaja wa hkungga teng yang gaw hkrit ra hku nga. Karai Kasang hpe mung kaja wa hkungga teng yang gaw hkrit ra hku rai nga. Kaja hkungga hte nawng jau mayu jang, hkrit kamyin ai myit masin hte rai ra ai. Lahkawng gaw madat mara ai myit masin hte rai ra ai. Ngut nna yin la ai myit masin hte rai ra ai. Ngut nna shagroi gara, grai kraw kata kaw na nan, lu lu lai la, lai lai le le ngu ga i, ndai kraw kata kaw na nan, katu pru bawnu hte machye machyang hte n re sha, ndai kraw kata kaw na shagroi gara ai myit masin hte nawng jau ra ai, ngwi pyaw ai mahku nsen hpe shagrau ra ai. Anhte gaw, ngai gaw mahkawn n chye hkawn mat ai. Mahkawn kachyi mi hkawn yang mayu hten mat mat ai. Ya ndai ni kachyi mi, Vietnam mahkawn hkawn dat hte nsen n mai mat sai. Ya pyi hkraw mat sai. Ndai chyeju gaw galoi kaw na mat, 2006 ning kaw na mahkawn hkawn n mai mat ai. Moi gaw asu daw rai nga ai. Sinpaw asu daw le. Chyum jawng lung ai hkying dang, Chapor asu daw nga mying lu nga, nawku jahpawt, anhte jahpawt shagu nawku ku ai chyum jawng gaw, jahpawt shagu ngu na ram ngai mahkawn lu hkawn ai gaw, nsen tsawmra mi pyaw ai kaw lawm ai, rai tim ya n mai mat sai. Hpa majaw n mai, ndai atsawm hpe n hkungga sam ai ngu lu i ngai. Karai Kasang hpe n hkungga majaw nang zawn re dai ram n kam shagrau wa gaw nga, pat kau ya sam ai. Tsun mayu gaw, ya ngai zawn n rai na matu tsun ai ga nga. Ngwi pyaw ai, grai ngwi pyaw ai mahku nsen hte shagrau mu, nga i, maning kalang kun nang kaw tsun ga sai. Sara lam, wora, Sara Yawhan a madu jan tsun ai ga i, shakawn shagrau hte seng na, Karai Kasang hpe hkrit jang shakawn shagrau ra, mahku nsen hte nan shakawn shagrau ra hku. Le grai n hpyet shi yang shakawn shagrau mu, nga i de. Dai Sara kaba Yawhan nang anhte TKBC wa grai na hkra 4 ning ting wa nga, shi madu jan tsun ai ga, sara jan tsun ai ga, le grai n hpyet shi yang, mahku nsen hte shakawn mu. Dai shaloi gaw, hkungga ai, nawng jau ai, amu re ai, dai myit masin hte, akyu hpyi ai hta, kaja nan, ndai kraw kata kaw na n-gup hte chye shaga ga si hte n re sha, ga si ga ngau, la la pa pa, atong pyu pyi ma, hpaya ku, chye mum ba de ngu hku n re sha, tinang a kraw kata kaw na pru wa ga si hte akyu hpyi nna, dai re myit masin hte anhte nawng jau mu, ngu hku nga. Ndai hku nawng jau ai shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw nambat langai matsing ya na, nambat lahkawng gaw, chyeju hpe galoi n dawm la ya, na chyeju hpe galoi n dawm la. Dai hku, dai zawn re myit masin hte, nang Yehowa kaw hkungga ai myit masin, mi ya tsun ai, anhte tsun lai wa sai, ndai lam hte sit shang ai rai jang, na chyeju shi galoi n dawm na re ai, ngut jang e, shi galoi mung n gang kau ya na, nang tsun ai, nang hpyi ai ga mahkra hpe shi gu ji gu yang hpe hkap la ya na, n gang kau ai, ndai hku n kanawng kau ya, ngu hpe mu lu hku re. Rai sa, rai jang gaw, ndai zawn re lam hte, kaning re myit masin hte Yehowa hpe nawng jau na rai ta, ngu shaloi, ndai zawn re myit masin hte nawng jau ra ai. Nambat lahkawng, hpa majaw dai ni anhte nawng jau ai hkungga hpe Yehowa Karai Kasang hkap la ya rai ta? Ngu ai. Hpa majaw anhte nawng jau ai hkungga hpe shi masat ya? Myit gaw anhte gara hku nawng jau na, nawng jau na myit masin hpe tsun. Ya gaw anhte nawng jau ai hpe hpa majaw hkap la? Chyeju dum myit masin hte chyeju dum hkungga jaw ai majaw hkap la rai ta? Chyeju n dum ai sha, chyeju dum hkungga sak jaw jang, akyu n rawng, dai Karai Kasang n hkap la. Dai majaw, hpa majaw anhte nawng jau ai hkungga hpe Yehowa Karai Kasang hkap la ya ta ngu shaloi, chyeju dum ai myit hte chyeju dum hkungga hpe jaw ai majaw re. Manang wa yu sharawng na matu jaw ai chyeju dum hkungga n re. Manang wa yu kabu na matu n re. Manang wa man e arawng lu na matu jaw ai hku n re sha, chyeju dum ging ai re ai majaw, chyeju dum ai lam hpe, chyeju dum ai myit masin hte nawng jau ai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw hkap la ai lam re ai. Ngut nna gaw, hpa baw naw tsun na tang, mungga tara kaw rawng ai hte maren, nawng jau ai majaw, Yehowa hkap la ai re. Jaw Jau laika daw kaba 7 hta ndai hku tsun tawn da lam hpe mu lu hku re. Rai sa, langai mi gaw, hpa baw naw tsun na ta ngu shaloi, myit su ai ni a majaw, myit su ai myit masin hte daw jau ai majaw, Yehowa Karai Kasang hkap la re. Pru Mat Wa laika daw kaba 36 kaji 6, 7 kaw wa hti yu shaloi, ndai lam hku mu lu. Rai gaw, lam a nan ndai myit n su jang gaw, n hkap la na hku rai nga. Gara hku mu lu a ta, ndai Chyum laika kaw yu shaloi, myit su ai ni a daw jau ai, myit su ai ni a sak jaw ai hkungga hpe Yehowa gade ram du hkra sharawng awng ai lam, ndai gaw anhte mu lu hku re. Yehowa kaw na hpaji hparat zai byeng ya, ndai zawn re lam ni mahkra, mi hta tsun, mi hta tsun, anhte hkring hkring tsun ai bawnu hte n sa, salum hte, kraw lawang kata kaw na, myit masin mahkra, kraw lawang mahkra, mahkra, mahkra ngu dai kraw lawang ndai myit hpe sha madung dat nna tsun ai rai nga. Ndai zawn re ni, myit masin rawng ai ningbaw ningla ni, myit su ai ningbaw ningla ni, myit su ai hpung masha law magang, Karai Kasang a man kaw anhte a hkungga ni gaw law she law jat. Yang gaw dai hkungga ni gaw jan ai da. Jan hkra re nga ya ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 36 kaw rawng ai dai re. Myit su ai ni mi tsun dai, myit hpaji hte myit su ai ni. Ngut jang e, Yehowa hkan da ga hpe atsawm sha chye hkan nang ai, myit su ai ningbaw ningla ni, myit su ai hpung masha ni, chyoi pra amu hta daw jau chye ai hpung masha ni, ningbaw ningla ni, kumhpaw kumhpa hpe chyoi pra ai nta kaw sak jaw chye ai ningbaw ningla ni, hpung masha ni, ndai ni mahkra hkungga hpe Yehowa gaw hkap la ai, myit su majaw hkap la. Myit n su ai ni jaw ai hkungga hpe n hkap la. Myit n su ai ni jaw ai hkungga hpe, kade ram du hkra Yehowa Karai Kasang tsun na tang, Esaia myihtoi laika gaw matsat pyi matsat ai. Hkap la ya na wa hkum sa, matsat ai da. Matsat ai ngu na hta grau sawng ai naw nga she. Sumri dan kau da. Sumri ne yaw, sumri. Asak sumri sumdam hte seng ai hpe tsun ai. Amyu nga yang hta, Jinghpaw Wunpawng amyu sha nga jang, nang myit n su jang, Yehowa Karai Kasang gaw na a hkungga hpe hkap la na hkum si. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ngu ai lakung lama kaw na hprut, gadoi di kau na, hpabaw amyu mi tai ngang tai, masha chyalam tai kau na hkaw hkang, dai hku galaw kau na, Karai Kasang gaw nang myit n su ai hkungga lama rai jang, dai hku galaw kau na nga, Esaia myihtoi laika daw kaba 65 gaw, dai hku rawng ai law, kaji 3 kaw na 7 du hkra wa hti yu mu, dai gaw rawng na ra. Ndai zawn re lam re ai, ngu na, mungga masa hku na asan sha mu lu re. Dai majaw, anhte gaw hkrup mara rai nna, tam majoi mi, myit dum ai hku na, a galaw ra da, byin ra da, galaw ra, ra ai ngu ai myit masin hte sa galaw dat ai shaloi, dai ni mahkra gaw myit su ai hkungga n re ai. Myit su ai hkungga n re ai majaw, myit n su wa gaw hkungga ging ai hpe n chye hkungga ai. Jaw ging ai wa hpe n chye jaw ai, nawng ging ai wa hpe n chye nawng ai, ndai gaw myit n su ai re. Dai myit n su ai ni a hkungga hpe gaw, Yehowa gaw matsat ai, san hte n hkap la ya, pawt shangun ai madang she re da. Dai hkungga nawng jang, dai hkungga du wa jang, myit n su ai ni jaw ai hkungga shi man gaw du jang, hkap la na wa hkum sa ta. Shi hpe myit sharu, myit shapu, kawun shangun ai, manu mana pawt shangun ai hkungga tai ai. Hpang jahtum nawp hpyau nang zawn re gaw, sumri tep di kau jang, Jinghpaw Wunpawng amyu sha gaw na pyi tara shang shale kau na, ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, ya anhte Wunpawng lamu ga hta dan re, sumri gadoi kau na zawn re masha kai nga nga ngai yung i, ya nsang taw yang galoi kun ngai n gadoi tim Karai Kasang gadoi na ra i, ya hprat dik na hkyen taw nga, dai zawn re, myit n su ai ni a majaw gaw dai hku byin ai. Myit su ai ni hte rai jang gaw, dai kaw e kabret ai, jan ai. Ya ndai gaw, myi tsun ai pru ma wa laika gaw dai rai nga, nawku Htingnu gaw gap na hkyen, nhpraw dai hpabaw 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 bang ra yawng, hte bang ai, stop, alu bang ai ni hpe jahkring kau ra. Myit su ai ni woi awn ai, myit su hpung masha law ai majaw, alu bang ai pyi stop ngu jahkring kau ra madang gaw rai. Rai sa, jan sai law, ndai hte ram sai, ndai hta jan jang gaw tawn dan na shara pyi n nga, alu tawn na shara pyi n nga da. Ndai Chyum laika gaw n kam wa hti mu. Pru ma wa laika daw kaba 36, kaji 6 hte 7 kaw wa hti mu. Atsawm sha wa hti mu. Ya ndai gaw mung rawng ai i, jan hkra, stop, ram sai, ram sai, nang grai jan sai majaw, kaga hkum bang jat sa, ngu ra madang gaw re ai. Dai gaw kadai da, kaja nan, hpa majaw Yehowa Karai Kasang anhte hkungga ni hpe hkap la ta ngu shaloi, ndai zawn re ai majaw re ai. Dai majaw jahtum na ga baw hku na tsun mayu gaw, hpa baw tang, hkrung ai hkungga jaw mu. Nambat 3, i, hkrung ai hkungga nawng jau mu. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, kaji 1, moi ya mung anhte nang kaw tsun sai. Hkrung ai hkungga ngu na anhte myit dat ai shaloi, anhte a bawnu hte anhte chye ai gaw hpa baw tang, i, yawng gaw Chyum laika gaw nan dai hku rawng nga gaw, myit masin ahkyak ai nga jang, myit masin hte sha anhte nawng jau ai rai jang, i, bawpen hkye dan n lawm ai sha, sanpoi sa htai hte bung ai, ngu na moi ya kalang tsun sai i, bawnu hte machye machyang hpring hkra aking chyet bang da timung, nang bawpen man n lang ai, hkye dan man n lawm ai jang, ndai answer paper gaw hpa mung n lu ka, n lu ka jang gaw, distinction hkum sa tsun sa, zero, n lawt ai, n awng ai. Rai majaw ya ndai gaw hkrung ai hkungga sak jaw mu. Hkrung ai hkungga ngu ai shaloi, hpa baw hte seng ai, htani htana hte seng ai hkungga re. Htani htana hte seng ai hkungga re ai majaw, na hkumhkrang mung lawm ra, myit mung lawm ra, chyoi pra ai wenyi mung lawm, ndai masum pawng dat jang she, Yehowa hpe hkungga ai tai ai. Myit masin sha rai jang rai sai, n jaw shi ai. Hkumhkrang hte rai jang rai sai, sa ka dan jang rai sai ngu, dai mung n mai ai. Rai sai, chyoi pra wenyi gaw galoi mung nawku jawng de du nga, dai hte mung n ram ai, masum hte lawm. Masum hte n lawm jang, masha gaw gara hku mung poi n byin ai hku rai nga. Ndai gaw, Karai Kasang tsun ai gaw dai. Dai majaw, hkrung ai hkungga ngu nna tsun na rai jang gaw, hkumhkrang, myit masin wenyi, ndai masum pawng ra, ndai masum hte hte re ai shaloi, anhte san poi awng na re, atsawm sha e distinction hte nan awng wa na re, ngu ai lam ndai hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai anhte TKBC a kanu kawa ni e, Jaw Jau laika daw kaba 22 kaw rawng ai, Yehowa hpe chyeju dum hkungga jaw na rai yang gaw, hkap la ra na hku ya, hkap la ra na, hkap la ra na hku, Karai Kasang shi hkap la ra na hku, daw jau mu, i, nawku jawng sa ai, Karai Kasang kaw alu bang ai, baw hpan amyu shagu hta, Yehowa shi hkap la ra na hku bang ga, Yehowa shi hkap la ra na hku jaw ya ga, shi n ra na zawn ting gaw hkum sa galaw, n ra na zawn yang kaning di na ta? Shi hpe hkungga la ra lam hta gawng kya jang, asan nang ngai, nanhte ngai hpe n hkungga jang, ngai n ra ai, i, nanhte pyi n hkungga nga, nan nindu kaba hpe rau yu ya na ya ma. Nan dai hte maren rai nga, anhte kanu kawa tai ni, kadai mi rai le, manaw manang shada ai tim, shada hta respect nga hkat ra ngu tsun, hkungga hkat jang she, dai a relationship, dai a matut mahkai lam gaw ngang ai zawn, Karai Kasang hpe mung anhte n hkungga jang, shi anhte gade mi sa daw jau tim, shi n hkap la ya ai. Masin shalut, anhte hka hku ga gaw masin shalut, pawt shajat e ka-un shangun ai, dai hta tai, ngu ai lam hpe asan sha mu lu re. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha langai hku nna, shing n rai, kamsham ai Hkristan langai maga hku nna, shing n rai, dai ni anhte gaja nan kraw kata Yehowa hpe hkungga law, Yehowa hpe hkungga, Yehowa hpe chyeju dum ai, Yehowa a sharawng awng ai lam hpe tam ai, Yehowa a kabu gara ai myit hpe marit ai, ndai ga si mali hte anhte sit jang jang, dai ni anhte sak jaw ai hkungga mahkra gaw, gaja nan Yehowa hpe hkungga let sak jaw ai hkungga tai na re ai. Yehowa hpe n hkungga ai sha, Yehowa hpe chyeju n dum ai sha, Yehowa a sharawng awng lam n tam ai sha, Yehowa a kabu gara myit hpe n marit ai sha, nang, na hkum nang hkungga ai, na a myit hte nang tam ai, na hkum hpe nang chyeju dum nna, na a matu sha nang galaw jang gaw, galoi masin shalut re ai. Karai Kasang n hkap la shang ga, sumri dan kaw na hprut, amyu kaw na hpyat kabai kaw na, i, Hkristan ngu ai amyu kaw na tep, rai jang gaw, sumsing lamu mungdan gaw hkum sa tsun sa, i, makau grup yin hkan kayin na matu pyi, hkrung nga na matu pyi, n loi mat na re. Dai majaw, dai ni anhte Karai mungga gaw, dai ni anhte hpe tsun ai gaw, Yehowa hpe hkungga let nawng jau mu, hkungga let sit shang mu, gaja nan chyeju dum ai myit masin ndai kraw kata kaw nan gale pru wa ai hte sit shang mu, Yehowa sharawng awng hpe sha tam, i, Sara Brang Seng sharawng awng na hkum sa tam, ngai hpa n lu galaw ya nanhte hpe, i, hpa mung n lu galaw ya, nanhte hpe kyu hpyi ya nga yaw ngu hta jan na, nga ba ma maluk pe nai, shing shing lim lim, i, galaw ya lu gaw Yehowa rai majaw, Yehowa sharawng awng na hku galaw mu. Yehowa kabu gara na matu, Yehowa kabu gara nga na, dai hpe anhte myit kaw sharawng ai, marit ai myit hte i, Yehowa hkap la ra na zawn re hkungga, gaja nan hkungga myit masin hte nawng jau jang, nlang hte hkum tsup na re, ngu na, ndai hku mi n-gun jaw let hpung di ai hku re yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u.